Siullermik tassa Nikkulu suleqatigiikkatta sulisartut højskoliani. Taava taamaalluta aasiit suliatsinnut tunngatillugu ukua Kommune Kujallermi kulturelerisut ornillutigit, takanani oqaloqatigereerlutigit anilluta Nikku pilerpoq, ilaalaa juulleriartornerani, taamanikkut novembarip qassinganiuneq, qassitiviata missaani. Ja. Ilaa. Suu. Taava Nikku pilerpoq. Ilaalaa kammalaa juulleriartorneraniluunniit tassa aamma taamani coronalaani. Soorlu susoqartitsisoqarnissaanik tuarsaasoqanngitsoq. Ilaa, taamani oqar. Taava tassa meeqqat ilaa sinnittoorutit suna susoqartariaqarpoq meeqqanut soorunami juulleriartormat. Ilaa. Arlaat pilersaaruterpassuaqarnerani tusagaqarfiginikuunatigu. Uagut ajunngilaq paasinianngikkaluarluta aallartitta taamatut. Ja. Ilaa. Suu. Oqarluta imaattoq. Tamaasa misiginnaartitsisinnaavugut, filmiliortarpugut, tusarnaartitsisarpugut. Atortussat amerlasuugisariaqanngillat, piareeqqakkut, titartaalluta aallartikkatta imaaliorta. Ja. Ai, imaluunniit tassa taanna aallartippoq. Suu, tassa taamanikkut takanani allaffeqarfianinngaanniit anigatta. Ingerlaannaq ikaarpugummi Ammeriummut. Suu. Isumassarsiorpoq oqaluttuariartoq. Tassa Ammeriummukarnitsinni immaqa 3 minutsit missaanni pilersaarusiorpugut suna isiginnaagassiarissallutigu. Sutitsissalluta. Ilaa, sunaana pilersaarutigivippoq taava tassa Ammeriummut apuuppugut, pilersaaruterput oqaluttuariartorlugu. Ja. Tassani aalajangerpugut, nå, atisaqartariaqarpugut. Suu. Taava mersuutipallappaatigut titartaapallakkatta nammineq. Ilaa. Imatut isikkoqapajaassaaq, imaaligunik tassa uuttortaramitigut aqaguanima, ulloq qassiuneq. Ullut marluk qaangiummataannguatsiarpoq atisassagut piareersimavaat. Taava tassani aamma anigatta. Ja. Uteriartornitsinni aamma kommunimi aqqusaaratta neqeroorussitsiarluta. Nå, ja. Uffa. Taava kommunimi atorfilli. Torrak, torrak. Kommunimi ajornartorluta, sussaarutigeruttorluta. Ja, kom. Tunngasuit takuvisigit? Ineqarpoq. Taava Heine qanoq eqqaarisarpigit? Nå, uanga tassa Heine tusarnaartitsinikuususi una. Ja. Nalugallarakkit panitit meeqqatit. Højskole. Suu. Aaqqissuussap ilaanni. Suu. Kammagiinngikkallaartaluunniit ilumut. Nå, ja. Silaappunga. Suu. Nissima qamutiinngilara, qamutinukku. Nissiusuu, qanoq sinnattoravit? Ja. Taava tassa sunaaffa ilagisussaallugu imaattoqareerami, pigereeramiuk piukkunnassuseq tassunga angissusaa, utoqqaassusaa tulluarluni assut. Suleqatikkuminarsereertoq. Taava tassa akuliutsiinnarparput. Inuttaaluunniit immaqa eqqarsarpianngilaq ilaa aana. Immaqa ingerlaannaq akuersivoq taamanikkut. Aa, torrak. Tassa. Heine, ja. Taamani aperineqarama qanoq ippa ilinnut? Asuki. Ingerlaannaq angerpunga. Qanoq naatsorsuutigisaqarnikuuit? Naatsorsuuteqarnikuuakka. Qanormi una filmiliaritillusi aallartikkassi illit ilimagisat ippa imaluunniit allaanerua? Allaanerua. Taqussaguk. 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 Uanga kullutorneq ajorpunga. Sinnattuinnartusi una takuarsi ilaa. Ja, angerniaritsi, ja, ja, ja. Nissi Olsen kullutorneq ajorpoq. Nissi Olsen. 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 Nissi Olsen allagarsuarnukalerpugut. Nissi Olsen allagarsuarnukartussaavugut. Kina? Nissi Olsen. Nissi Olsen allagarsuarnukalerpugut. Alakkartigit. Tusaaviuk? Ha? Tusaavisiuk? Nutsugiarpala. Kanani. Nutsugiarpala. Kanani. Qaniaritsi. Niels Olsen. Niels Olsen. Ilisarisiuk. Aana imaattoq illit stiileqarputit aamma aalajangersimasumik tassa illit taasaaginnarlugu sumaloorullugu. Qanoq atiginiarsarnikuuiuk? Uanga illaqqajaasereerama filmiliortilaarlunga illaqattaarama taava ataataanngikkunik illinnikkunnikkut illaqqajaasumik atserassi. Tassami. Ja. Taava. Ja. Ilinnut iluaannarnik imaluunniit tulluutiinnarnikuuvoq. Ja. Isima. Soorunami taama imaqartigisoq. Naa, Isima. Aapinga. Naa. Aapinga. Ha? Aapinga. Assa. Assa. Ja. Kaasumippartunukua. Nipi. Kaanissiaq ilumoorneq. Ila. Ilumoorneq. Ila. Sumiittunukua. Nuannerpali. Juullerpaluttumik appisimaarta. Qaa. Nipitserneq. Niels Olsen. Nipeqarpa? Uninngaqqala. Niels Olsen. Niels Olsen. Niels Olsen. Ataatsimi sigalugu una ilaaqqissuussaq aallaqqaaterpiaaniit soorlu assersuutigalugu maani Qaqortumikkut taanna filmiliornitsinni tallimaavugut. Uagut filmiliaatittut, Raina uagut illit. Ja. Taava filmiliortorput Kiu taavalu ikiorterput Tikkili. Taava avannaani filmiliariartornertinni allatut ajornartumik tassa una ikiorterput qimattariaqarnikuuarput aningaasat killiliinerup pissutaanut. Taava taamaalilluni filmiliortorput. Nuinerput. Torpillimik sulisariaqartarluni imaluunniit Haina uangaluunniit illilluunniit mikrofonit paarataariaqartarluni. Paarataariaqartarluni. Soorlu aningaasissarsiornerit, unnuiffissat, neriffissat, angalaffissat, sumi filmiliorfissat, isumaqatigisassarpassuit qaqugu filmiliussuugut. Taavalu biilinik atortariaqartarluta ilaannikkut soorlu filmilioriartorfissatsinnut, pissatsinnut assartuuinissaq pisariaqartarpoq. Soorunalimi ilaatigut malunnartarpoq qasullutalu. Ilaatigut filmiliaatittariaqarluta suli qasuerpiarsimanata. Suu. Naammassiniartariaqarluta filmiliornikuulluta filmilioriartoqqittariaqarluta. Suli marluk pingasunnik filmiliortussaalluta ullup ingerlanerani. Qasujaalereersimalluta kisianni nerigaangatta aaqqaqqittarluta. Qujanartumik. Taavalu ila ikiorteqpassuaqarnata. Akisupajunnermullu. Taava kisianni qujanartumik piumassuseqarluaratta naammassisaqarusunnerput taanna assorujussuaq. Qanoq assut. Suliatta iluatsinnaarneq pissutaasorujussuuvoq. Aamma isumaqartoqartarunarami ila ajornanngitsuararannguamik suliarineqarsinnaasut taamaaqqissaannginnami. Aamma assiliiginnaavigiveqattaarneri assigiinngitsut uteqattaarinerparujorujussuit qasunartarami ila. Kisianni imaattoq. Iluatsinnissaanut taakku tunngaviullutik. Haina. Ippassaq immiussineq eqqaassagukku qanoq ippa? Ajunngilaq. Nuanneqaaq. Isigaarsinarpoq. Sooruna isigaarsiuk? Kamikka immakkami. Imermi. Nå. Aajuna ungasingunnaarparput. Jai. Alutornaq. Ja. Suu. Nikku nakkarluni ajutoortussaavoq. Nakkakattartinniartussaavarput. Aajuna kiinat. Aatsaat. Upernaaq, Uummannaq naammassivugut. Yes. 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 Uummannami filmiliaq naammassivoq. Ja. Nunafondi aningaasaliisuulluni. Qujanaq. Torrak. Nunafondi. Assaaq. Tassa tappavunga majussuuvoq. Ja. Ja. Naa, Nissiu. Nissiu naamik sumukartoq. Nissiu! Utta! Nissiu! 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 Nana! Nissiooq! Ila maani tarrippoq. Naa, qaagit. Sissuersi. Naa. Naa. Ai, naa. Aa, naa. Nissiooq. Tassami una ila aamma sikumi, immaqa sikuani Uummannap eqqaani filmiliortussaanikuugaluarput. Kisianni tassa filmiliortussaalluta ullaakkut tassa piareersarnikuulluta. Taava tassa oqarfigitippugut aamma aqagu filmiliortussaalluta. Taava tassa oqarfigitippugut immaqa sikuani filmiliornissarsi tulluarpallaannginnami sunaaffa. Ja. Nakkartoqarsimasoq kisianni qujanartumik ajornatik. Taava sikukkut nakkartoq. Kisianni uku imaattoq meeqqat angerlarsimaffiat Uummannami, ja, assorujorujorujussuaq apeqqusiinerluunniit ajorpoq. Qaa taamaaliorniaritsi soorlu. Ila sulisuminnik ikiorluta, misilittakkaminnik ikiorluta, neriartoqulluta, sukujuppassuarnik assut peqataatilluta, misigitippaatigut aamma misilittagartoqigami namminneq. Aamma nammineq studiaqartillu filmiliorluta. Ja. Sorpassuarnik suliaqartareeramik, tapersersuinera taanna pingaartorujussuuvoq. Aamma qujanaqaaq tassani. Assorujussuaq tuppallernarpoq Uummannamiinnerput. Nå, unaana suliarput meeqqanut tunngasoq. Suu. Inersimasunut tunngasuunngilaq. Ukunani misigisagut eqqaassagutsigit meeqqanik ataasiinnannguamilluunniit naammagittaalliortoq. Ila. Inersimasut naammagittaalliortaqattaarujussuarput suna perusussimanerpaat. Kisianni anguma tunniussisimasinnaagaluaqaagut qularnanngitsumik. Aningaasassaqarsimasuugaluarput. Suu, suleqatissagullu amerlanerussimasuuppata. Periarfissaqartinneqarsimasuupput tassuuna. Kisianni pissutsit taamaappoq nunatsinni. Kisianni nuannaarpugut taamatut tunniussaqarsinnaagatta annikikkaluarpara kisianni meeqqanik isumaqarpunga. Aamma pingaarpoq.